¿Te pasa que tomas agua y sigues sintiéndote con muchísima sed? Eso es porque el agua sola no es suficiente. Para que de verdad hidrate necesitas minerales. Y sin ellos tus células no pueden absorber bien el agua. Tu cuerpo necesita electrolitos naturales como sodio, potasio, magnesio y calcio para que esa agua realmente entre a tus células. Si no los tienes, puedes seguir tomando litros y litros y seguir con sed, dolor de cabeza, neblina mental o piel seca. ¿Cuál es la solución? Remineralizar tu agua de forma natural. Y no me refiero a Gatorades, Electrolit ni polvitos raros que además de que están llenos de ingredientes artificiales, a veces salen carísimos. Como siempre, la naturaleza, tan sabia ella, tiene las respuestas. Aquí te comparto una receta deliciosa para hidratarte de verdad. Créeme, tu cuerpo lo va a sentir.